Fandarana toerazegny magnano bala tsara korialy nireo mpagnaraka sy tapaka fandarana ty na amin'ny télévision malagasy na amin'ny YouTube na amin'ny Facebook na amin'ny radio maro samihafa agny amin'ny faritra izay mety aresatsika ity fandaharana tia nahazo vahiny vaovaokatsika niany olo tsara fantary groupe viavy maromaro sy ty fikambanana ro mpagnano wadra Passiflore aty Antananarivo maromaro kotsika aty Antananarivo matetiky tegna mahay ireo sy mahita hetsiky sy tsinjaka maro ataondreo ny vody resort mpamororo vody maro isan-karazany haindreo reto andriambavilanitra aby zay vahintsika niany ty ke magnasonareo mpanajagny agnaraka ty fandarana ty jusqu'à amin'ny farany magnano mbala tsara nareo ato amin'ny wadra Passiflore na eky ny vahiny eto amin'ny fandaharana na mbala tsara nareo ma wadra Passiflore tiako zavanareo hely ino mikasiky fikambanana ty ino nataonareo ato agnatiny ato ino nataonareo ato fikambanana wadra Passiflore zegny zahay viavy maro Antananarivo eto zegny nivorivory de naviany izy Passiflore zegny mba distractionnay aty Antananarivo aty zegny nagnanaovanay wadra Passiflore ya distraction zegny mba distress zegny mba hoe nalanay azy zany zany namoronanay wadra Passiflore zegny naviany izy wadra Passiflore ino le Passiflore ino raha Passiflore zegny baka karaha hoe médicament zany karaha hoe mampacalme magnado stress azonao Passiflore magnado stress karaha zegny raha andalen'ireo taia anaran-draha baka taia ravindraha ma zegny sa agnomby sa ino fleur i Passiflore io fleur Passiflore io sady fanafody izy no magnado stress d'accord vehivavy avy Antananarivo eto zegny zay de fanalanay azy Passiflore hoe fagnadosina stress zegny ke Passiflore io zegny fleur zegny ino aby raha ataonareo agnatin'ny fikambanana ty aty ino activité ataonareo agnatin'ny Passiflore activité-nay ohatra mba hoe ohatra misy olo mangala zay zegny hoe mangala zay mandeha misoma na magnano conférence de prince mangala zay mandeha magnano fidirany trano zay mandeha
manao mariage mangala zay zahay mandeha. Ya. Misy firy agnatin'ny Wada Passiflore isan'olo? Zay 30 personnes. 30 personnes misy lehilahy misy magnany sa magnany Viavy fo am Passiflore tsisy lehilahy. Tsisy lehilahy? Ya. Mitsinjaka manakory atanareo magnano répétition fisinjananareo ty raha misy raha vaovao miboaka anareo mitsinjaka sa isaka andeha hagnano rahan'olo magnano répétition? Izy ka rô mangala zay igny artiste mangala zay magname zay la musique-ndrô cadence la musique-ndrô igny zegny agnanaovanay répétition-nay le cadence zegny arahinay igny zegny agnaboanay le répétition-nay anaovanay le passinay arakaraka cadence-ndrô zegny agnanaovanay le passinay. Dika zay mandeha fo na reggae na salegy raha avy eo anareo boka igny anareo mandeha fo? Zay mandeha fo. Karakory atao mangalanareo no tino megnanareo ino raha atao koa fangalanareo? Zay ndraiky baka aminazy io tsy de mila vola fa le lamba fo zay vangain'olo mangala zay. Ohatra anao zao angala zay anao magname vidiny lambanay hoe le 30 personnes zegny igny zay lambanay igny zay andesinay magnano raha ataonao. Firy taon'ny fiforonan'ny fikambanana ty? Tamin'ny 2010. Tamin'ny 2010? Ya. Zio fa 2020? 2021. 2021? Ya. Agnatin'ny fotoagna tamin'ny 2010 jusqu'à 2021 ty tsy efa mitaony neky lambanareo satria olo hangala fo isaka hangala magname salovagna complet fa firy iny complet-nareo amizao? Complet-nay zao ty 30. Satria fa 30 zany olo nangala zahay. Ya. Na pan politiky na ino mangalanareo nareo mandeha fo sa ino ambesanareo zay nareo vo mandeha? Zay ndraiky tsy midriky amy politiky. Fa nareo mandeha andeha hagnano animation? Ya, manao animation ndraiky zay magnano fa resaka politiky zay zany tsy amy politiky le Passiflore. Ya. Nareo agnatin'ny fikambanana ty ato misy mpitariky ve misy présidente misy mpitambôla misy secrétaire misy ino manakory ny organigramme agnatin'ny fikambanana? Ya, zay misy présidentenay anilanao io SG-nay ry sady magnajeranay zay misy trésorière za chef de groupe. Ino masamihafa ny présidente sy chef de groupe? Mampasamihafa ny présidente chef de groupe, présidente zany mamola vola azonao présidente mamola vola de chef de groupe zany irakiraka hoe zao ataotsika zao ataotsika SG-nay sady manager zegny izy zegny koa fa misy olo mangala zay anao zao mangala zay anao zao ana numéro koa hainao alefako amin'ny SG-nay sady manager-nay izy manapaka ny hoe zany de pasena aminaka chef de groupe de za amizay amin'ny animation le zazanay ato amizay hoe zao ataotsika de présidente amizay manazava hoe karaha zany de karaha zany. Anao zay mampianatra pasy sa misy olo mampianatra pasy sa olo jiaby samby natao? Olo jiaby samby hoe za misy pasy naka ohatra za zao chef de groupe misy pasy hoe hitako agny abokako eo, misy pasy hitan'ny présidente abokany eo, misy pasy hitan'ny trésorière abokany eo, misy pasy hitan'ny SG abokany eo, misy koa pasy hitan'ireo zazanay ro abokandreo zay rehefa pasy karaha zegny aboka eo samby magnaboka zay satria soma ty tianay. Anareo ato viavy 30 olo ya tsy manahiragna magny zegny way tsikotsiko ambadiky na mety adiny ato agnino ato manakory figérenareo zegny eo chef de groupe eo ny présidente? Hoe Zagnahary ndraiky tsary nisy Osodakay para mangataka amy Zagnahary Tsioisy koa zay tsary nisy holahola wariwara tsary nataonay Passiflore. Ya fa magnano baka izy koa fa mivory misy wa ino lera zay mivory fo fa tsary nisy nankany tsary nisy niady tsary nisy ndraiky hoe mangataka amy Zagnahary Tsioisy satria tsary nisy rango namoronay Passiflore tsary nisy ankanikany tsary nisy disadisa zay somanay mandeha milamy tsara tsisy problème. Ya karakory tareo magna recrutement misy olo bebe vody fo afaka mandeha ty sa hoe olo mahay mitsinjaka sa karakory atao nareo mangala olo mambo raha ato? Non tsy resaka hoe bebe vody anao koa zay tsinjaka iaraka aminay anao havy magnano répétition zay magnano anao arakaraka amle répétition zay ahaizanao mihetsiky mampihetsiky vodinao na vody be izy anao koa tsy mahay mampihetsiky baka anao tsy tafihetsiky na vody hely mety mahoesa vody be amy fietsefagna. Ya zany naviany zazanay madiniky reo sy ty loa satria mahay manetsiketsika zahay godogodo ma vody be migodogodo reky soro zay tsy mifidy zegny. Aia tena togniny azovy atogniny koa fa za ty angala anareo? Anao koa magnantony zay anao mandeha présidente amizay mipasy anao amin'ny SG sady izy manager amizay mandefa izy amin'ny trésorière. Aia hitako présidente nareo ity? Présidente inay anao koa anao magnotany tsisy olo tsy mahay moanabe eto Tananarivo koa moanabe bivody ankanjaza lova soa tsisy tsy mahay iza 67 koa eran'ny Tananarivo ty
tsisy tsy mahay izy na Amfaritra na Diego na Majenga na Ambanja na Ambilobe na Nosy na Tamatavy any fa misy mahay anazy jiaby koa mana bebe vody na Tuleara mahay anazy foana dikan'zegny contacter présidente anareo afaka midéplacé mandeha faritany mandeha tany magnano raha jiaby tahiry tany fanandehananareo ankoatra ny Tananarivo na manaovanareo soma zay fa nandeha ta Diego zay fa nandeha ta Tamatavy zay ny tany nandehananay Tamatavy Diego fa zay ndraiky fa niboaka eran'ny Tananarivo tsisy tany tsy nisomanay zay mandeha conférence de prince olo mavita trano mangala zahay olo magnano mariage mangala zahay d'accord raha artiste fanangalanareo zao va artiste mafanitsinjahanareo fanitsinjahanay Black Nadia Daddy Love Sila Simonda misy ro boka Tamatavy any misy aroe aby de misy Frida de misy lehilahy raiky vao nataonay boka amin'ny France zay Siska d'accord viavy anareo ato mba tsy sanavadiny aby sanamijeriny mba nivadinareo folo jato mitsinja kotrokotrokotrokotroko boka amin'ny télé mandeha mikawitry aty tsy manahirana amin'ny ramosenareo an-tragno any manakory samy manambady ndraiky ato manambady tsy problème ramosenareo ikawitry mandeha zahavanery amin'ny podium na mandeha ry tsy problème tsy problème satria io fa distraction nay Tananarivo eto satria zay zegny tsisy raha atao zay namoriny passiflore mba distraction nay olo jiaby telopolo na jiaby telopolo ty mpitsinjaka fa tsisy mambara tsotra fo ato mikambagna tsotro zao fa tsy mikawitry izy fa tiany fo miaraka aminareo misy mambara tsotra ndraiky maromaro mandritra 35 zany zay tegna miaraka amin'ny mambara tsotra firy zegny tegna mpitsinjaka zay mpitsinjaka 30 mpitsinjaka re dimy zegny magnarakara mambara tsotra manomboky firy taogno olo afaka raisinareo sa olo jiaby kofa magnangy na 12 ans kofa afaka mikawitry fa pare izy ka fa 20 ans manonga izy zay fa mangala satria fa majeur amizay Ny tsinjaka ino activité nareo hafa mba fangalanareo sorisory agnatin'ny fikambanana zay misy magnano pique-nique zay magnano pique-nique agny zay misôma magnano pasy mandisa zay amin'ny lemo
ino aby matériel andanganareo jiaby andesinareo mitsinjaka ino matériel jiaby fandesinareo mitsinjaka matériel fandesinay mitsinjaka zay misy mbio ino mbio ty mbio kakazo aroe karaty karary kakazo aroe atao karaty zay agnaranany baka mbio de zay misy fandisa de disanay amlegno telo fandisa io zay mandisa fandisa io amlegno io ya mbio fandisa legno aveo koa ino koa antsa zay miantsa ka zay misy antsanay ka zay fa misy hiranareo manokana zegny anareo hirany firognonareo nareo tompo ya zay fa misy hiranay manokana Firy hiranareo hiranay zay fa mandehandeha même 10 fa maro fa anareo fa namorogno izy zay tony fo namorogno izy io zegny fa misy agnatin'ny CD na sahanareo koa fa lera nareo mihantsa zo fo zay mbola tsisy CD ndraiky amin'io fa zay koa lera zay miantsa zo bon efa misy karazana soma nataonareo ve afaka hitan'olo agny na ka agnaty CD na agnatin'ny ino quelque part agny afaka zahavan'olo sasa tsy maintsy mizaha artiste nitsinjahanareo fa afaka izahanareo zay existe amin'ny artiste fo ndraiky fa zay koa misy reo manao conférence de presse maro olo mizaha zay amle raha ataonay igny zay navy nagnano bonan'iny nataonay tamin'ny Sem de Lac maro olo mizaha zay naboaka andreo tamin'ny raha jiaby maro raha nataonay tao zay nagnano maro raha nataonay na dia tsisy raha ataonareo misotrona mana répétition fo miendra tsinjaka fosa safa marindriny misy olangala andegnano midriky trano andegnano rosy karaha igny dia anareo mana répétition zay na tsisy olangala na zay tsisy raha atao tous les samedis zay tsy maintsy mivory zay magnano répétition manakory fanadraisanareo lamba aby ty amin'olo raiky magnajaryjaby sa sasa mitondra anazy samby amin'ny mitondra anany ya anao zao koa mangala zay anao mivanga lamba igny de sy zay baka mandeha agny mangala vola aminao nivangala lamba izy aby baka hoe karaha mare zegny agnano io asanao igny miala mare zay avy igny izy mandrasa lamba jiaby igny aminay 30 personnes misoma io zay koa mangala lamba ray samby magnajanony ninany ya tsy ataonareo fa misimisika nany sara badibadika agny sasany zay raha avy misoma iny sasany faneny motro ilany na mety fa tsy voapasy na badika ary manakory fa nagnaraka fepetra olo jiaby tsy misy le lambanay io izy amin'ny izy 30 sy vavasalovagna 30 io misy sasany agnatiny armoire ndraiky fa mantsiny armoire satria tsy baka tsy lambanay anaty voatoneraky hoe sikisikiny magnaraka lana misy lalàna izy hoe zegny soma ataonay zay magnano lamba karaha zegny zay soma ataonay zegny na magnano ohatra anao zao mangala zay amivadiagna zay magnano lamba karaha zegny antsika igny aboaka lamba igny tsara fo lambanay jiaby lambanay aro tsisy lamba tele na lamba 30 personnes io andro araiky anao mangala zay anao mitady lambanareo jiaby 30 igny aboa io zahavanao vola voafo anao lany fagnahy d'accord ok tiako magnano publicité hely anareo amin'ny raha ataonareo ty mba ho maro satria ho maro hita raha ty no andafy eo ia hita izy ty mba koragnanareo hoe ambara olo akory somanareo ka akory fahaizanareo magnano soma ty ambara olo jiaby ya zay passifleur zay mangiavy anareo jiaby na anareo andafy na anareo aia zegny tsinjaka tadiavinareo vitanay avy mba mangala zahay présidentinay chezinay en face ny paky Akanjaza Lovasoa Moana B numéro nani 32 42 391 71 32 42 391 71 numéro NSG nay 32 40 811 31 32 40 811 31 mavia mangala zay na fidiragna trano na magnano mariage na naro na anniversaire na naro andafy any koa tianareo avy any zay anareo afaka mangala zay afaka mideplace na naro Maory na naro Madagasikara ty jiaby na Majenga na Tanina na Diogo na Tamatavy na Fianaratsoa na Tananarivo na Toliara na Ambanja na Ambilobe na Diogo zay mandefa zay tany angalanareo zay tsy madifantenanareo zay ary nareo mangala zay nareo tsy perte ya aty misy vody lamasine aty misy vody stylo manotratra lira stylo araiky manotratra lira marqueur le nareo lany fagna ya nareo lany fagna matevavy reto anareo kazarivagna matevavy fa vodindreo mila resore vodiny tsy aiky magnanginareo mira marqueur ndraiky stylo manotra zala
Passiflore tsy lala passiflore ho anao e ho adrantanarivo. D'accord. Tompolasy tompoko vavy tapitra tseo ny fandaranantsika tamin'ity andro niany tia Ouadra Passiflore ty 67 hectares akaiky ipaky na koa akanjaza soa raha ohatra tsika hitady présidente ity fikambanana Ouadra izay magnafana ny fandaharana tamin'ity andro niany ty na ohatra tsika mila amparesaka fampiboana tseky na fidirana tragno na vadiana na olana clip afa micontactereo tamin'ny numéro volagniny chef de groupe izay nitafatafa tamintsika teo ke mametraka velo mandrapitafa ndraiky amin'ny herigny niany koa hitondra olo hafa andeha mafana fandarana antsika ty veloma to